Ahaṃ vandāmi bhante. Kissāhaṃ Aṅguttaranikaye Catukkhanipātapāliyaṃ Māsāḷavake āgataṃ Tamottamassuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Tamotammapārāyaṇo, tamojotipārāyaṇo, jotitamapārāyaṇo, jotijotipārāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo tamo hoti tamapārāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo nīce kule pacchājāto hoti. Caṇḍālakule vā venakule vā nisāḍakule vā raṭṭhakārakule vā pukkuṭakule vā daridde appannapānabhojane katiravuttike. Yattha katirena ghātissa do labhati, so ca hoti dubbaṇṇo duṭṭhullīko okotimako bahvābādho kaṇho vā kuṇī vā kiṃsu vā paggāhato vā na lābhī annassa pānassa viṭṭhassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyāvasatthapadīpeyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo tamo hoti tamapārāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo tamo hoti jotipārāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo nīce kule pacchājāto hoti. Caṇḍālakule vā venakule vā nisāḍakule vā raṭṭhakārakule vā pukkuṭakule vā daridde appannapānabhojane katiravuttike. Yattha katirena ghātissa do labhati, so ca hoti dubbaṇṇo duṭṭhullīko okotimako bahvābādho kaṇho vā kuṇī vā kiṃsu vā paggāhato vā lābhī annassa pānassa viṭṭhassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyāvasatthapadīpeyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo tamo hoti jotipārāyaṇo. Kaṭhañca bhikkhave puggalo sotthi hoti dhammaparāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo use kule pisājāto hoti. Khattiya-mahātāḷa-kule vā brāhmaṇa-mahātāḷa-kule vā gahapati-mahātāḷa-kule vā aḍḍhe mahadane mahābhoge bahudhajātarūparajate bahudhaveṭṭhupakaraṇe bahudhadhānadaññe so ca hoti abhirūpo dassanīyo pāsādiko paramāya vaṇṇapakkhayatāya samannāgato lābhī annassa pānassa viṭṭhassa yānassa nassa seyyāvatthappadīpeyyattha. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā vācāya duccaritaṃ caritvā manasā duccaritaṃ caritvā kāyassa abhidā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo sotthi hoti dhammaparāyaṇo. Kaṭhañca bhikkhave puggalo sotthi hoti sotthiparāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo use kule pisājāto hoti. Khattiya-mahātāḷa-kule vā brāhmaṇa-mahātāḷa-kule vā gahapati-mahātāḷa-kule vā aḍḍhe mahadane mahābhoge bahudhajātarūparajate bahudhaveṭṭhupakaraṇe bahudhadhānadaññe so ca hoti abhirūpo dassanīyo pāsādiko paramāya vaṇṇapakkhayatāya samannāgato lābhī annassa pānassa viṭṭhassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyāvatthappadīpeyyattha. So kāyena sucaritaṃ carati, vācāya sucaritaṃ carati, manasā sucaritaṃ carati. So kāyena sucaritaṃ caritvā vācāya sucaritaṃ caritvā manasā sucaritaṃ caritvā kāyassa abhidā paraṃ maraṇaṃ sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo sotthi hoti sotthiparāyaṇo. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Pañcamaṃ. Idāni pana Oṇātonattasuttaṃ saccāyissāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Oṇāto oṇāto, oṇātoṇato, oṇātoṇato, oṇātuṇato. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Saddhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.